Ready, sir? So, hi, good evening, everyone. So, first of all, thank you for sparing your time to have an interview with us this evening. And before we start, allow us to introduce ourselves. So, hi, my name is Mary Argel Dumaging. And I am Sweet Pea Balagosa. And we are here to ask you some questions about your business. So, how are you today, sir? And how is your business going? I'm fine, and our business is also fine. Wow, that's good to hear. Yes, okay. So, without further ado, here are the questions. What is your name and what is your position in your business po? I'm Maynard E.G. Dumaging, and I am the co-owner and the manager of the business. And what is the name of your business? The name of our business is Paper Cuts by Risi, or we've changed it to Paper Cuts Flower Shop. So, unsa may ka nang naka-inspired sir, nganong paper cuts man siya? Paper cuts ang tawag kay from the word paper itself, we cut certain pieces of paper and para mapurma siya bulak from piece to piece amo siyang i-transform into a flower, then mo din amo siya kanang bouquet. Wow, that's very nice. What is the most challenging thing about being a manager? Sa akong experience as ga-manage ko, crucial ang kanang ang yung decision making. If kani liban na sa kanang sa kwarta, magpasweldo pa ka, mag-rolling mo sa inyong kita, then kanang mag-handle og customers nga naman lahi ang kada customer. Dapat nagigay patience. Sakto po. Mag-handle ka og business, so labi na nga natay customers nga gina-asikaso. How do you manage your workload? Sa kuha is kanang if naay kailangan buhaton siya diretso, dili na manya na habit nga magpaw niya. So sa kuan sa business dapat na kay disiplina gyapon. Exact time dapat kabalo ka mo manage imong time kay dili tanan panahon imuhara ng oras na pud kay uban customer or lain tao nga gina-accommodate while gabuhat kag business. Salute me there, sir. So, next question. Why did you come up with this business? Actually, kani nga business gi-start niya sa akong partner as she was an architecture student sa isa ka university sa Dakbayan sa Cagayan. Siya gid ang naguna-una ani nga business nga magsugod og kuan kanang buhat og flowers out of paper. Mo to dayon as a partner dapat tabangan pud nimo imong partner nga mulambo og ana ra mong buhaton tinabang alam ming duwa. Pero ang idea gid niya gid sa as we know, makita na to sa yung mga work na makita gini mo nga na passion ana and creative pud kayo. So, namis nga nimo nga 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 nakaka-support sa imong partner. What do you think your employees would say about your management style? Sa ako kay siguro okay sila kay nagstay pa man gyapon sila hangtod karon since 2021. The way ko mag-manage sila is consistent. Consistency lang. Dapat na kay consistency sa imong work para dili maawa imong mga employee. What are the qualities of a successful manager for you, sir? Qualities sa successful manager, nakay-disiplina, respect imong employees, then create boundaries sa imong self towards imong employees. Dili lang kay if kanang dili to the point nga masayon sa ko sa imong employees. Dayon treat them as your companion as a manager. What is your greatest strength? Tuo sa kagalingon. Bisan tudog ka ng walang-wala na ka, pero have strength sa imong kagalingon nga kaya nimo na, then apply pud og kanang prayers sa taas kay everything nga atong gakakuan karon gikan gina sa iya, then apply lang sa imong kagalingon. Kailangan yun ibutang si Lord i-center sa tanan. How would you explain your management style? Chill naman ko, dili mo kayo nga kanang stricto gyud. Kato sa akong ingon ganina nga mo create lang kog boundaries sa akong kagalingon towards sa akong employees or sa among mga employee para dili maabot sa point nga
kanang as a manager, daog-daogon ka or masayon-sayon ka sa imong employee. Then sa business po, keep in mind nga think nga nung nag-start ka ana. Then if ever nga makahunaw na ka mo stop ka, think lang nga nung nagsugod ka na imong business. Then keep hustling lang. And for the last question, sir, how do you adapt to change? Like more specifically in the business. Ang nautros ako kay limited akong time since nag-start mi ana nga business. Then akong remedy atong nag-change ang akong time to na kay time para sa bahinon ni mong oras dili kay puro lang kalaag, puro lang ka business. Na kay time management ana gid nga kun if ever mag-business ka, then as kuan nang mag-business ka, we all know na customer is always right. If ever na customer nga gusto nila ingani nga choice, maka-adjust naman ta, and pwede na nato atong i-apply kung sa ilang gusto para makuha ng customer convenient sila sa ato ang sa amo ang service. Then wala to. So, thank you, Sir Maynard Dumaging, for your excellent leadership and mentorship. Your guidance has been instrumental in our success, and we appreciate rather, the valuable opportunities you provided for growth. Thank you and have a good night, sir. Thank you po. Thank you.